Sajilu TV mempersembahkan. Lah, ada Sandi no, gue samperin ah. Kebetulan ada lu, San. Lah, lu, Ren. Ini duduk. Gue pengen ngomong sama lu, San. Mau ngomong apaan? Kayaknya kita nggak bisa main bola bareng lagi dah. Emang apa? Gue pengen disekolahin SSB sama ayah gue di Jerman. Ya parah amat, berarti kita nggak bisa main bola bareng lagi dong. Nah, gimana ya, San? Ini kemauan ayah gue. Udah dah, semoga lu sukses. Makasih ya, San. Nanti gue akan kembali lagi ke Indonesia. Ya udah. Ya udah, gue ditungguin sama ayah gue mau berangkat. Udah ya, hati-hati. Wah, ini tempat 20 tahun yang lalu gue masih Sandi nih. Apa dia di lapangan ya? Apa dia di lapangan ya? Gue samperin aja nih. Udah lama nggak ketemu. Ayo semangat, semangat, action, Jik, tangkep. Bawa, bawa, cepat, cepat. Bawa. Ya, ayo, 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 semangat, semangat, cepat. Ya, terus. Jangan lama. Ayo, ayo, lagi, lagi, lagi. Langsung gocek, Pak. Terakhir, terakhir. Ayo. Ya, cakep. Wah, si Sandi hebat juga ini dia. Dia punya akademi kayaknya. Tapi bener dong dia ya. Paranin aja. Ayo, Jikri. San. Weh, lu Ren. Set, kemana aja lu? Udah sekian lama kita nggak ketemu-temu. Akhirnya kita bisa main bola bareng lagi di sini. Aduh, sorry San, kalau buat main bareng udah nggak bisa kayaknya San. Kok lu begitu sekarang? Tapi lu hebat ini udah punya akademi. Dulu lu pernah berjanji kita akan bisa main bareng lagi kalau lu balik. Waduh, udah nggak bisa San kayaknya sekarang. Lah emang apa yang nggak bisa? Kita masih bisa bersama-sama di lapangan ini. Kita udah sama-sama punya akademi San sekarang. Terus? Buat apa San? Gue disekolahin jauh-jauh ke Jerman. Kita udah nggak selevel San. Lah buat apa kalau lu lahir di Indonesia? Lu sekolah SSB di Jerman. Tapi lu ngejelek-jelekin produk lokal. Nggak semuanya Dun, produk lokal nggak berkelas. Bukannya begitu San. Udah nggak selevel kita. Kalau lu sombong. Boleh kita tes skill lokal sama skill Eropa? Boleh. Stadion ini juga hari ini berani nggak? Berani, siap. Panggil anak-anak lu. Oke San. Ayo anak-anak. Anak-anak, hari ini kita akan ada sparingan dari Eropa. Apakah anak-anak siap? Restu, kamu siap? Siap. Acung? Siap. Fadil? Siap. Jikri? Siap. Siap. Main yang semangat ya, yang kompak. 1, 2 jangan lupa tuh. Wancu pokoknya ntar. Semangat ya. Punya gua, apa-apa kagak punya ini. Udah apa nono lagi rame-rame. Ah, coba gua kesana kali ada rokok di sana no. Rokok dulu gua nyari rokok ah. Bajik sini lu. Ya, ya, aman. Woi, ini pas banget nih, lu kan biasa jadi wasit. Ini tim gua mau tanding, cuman gak ada wasit, lu jadi wasit lah. Kalau bisa tolong-tolongin juga nih tim gua. Rokoknya kagak. Ada ntar habis pertandingan lu tolongin nih tim gua. Udah beres. Yaudah, yaudah, rapi dah. Udah jadi. Gua bermain yang sportif, salaman dulu sebelum main. Salaman, salaman, salaman. Bermain yang sportif, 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 sportif. Kagak. Udah sportif, sportif. Garuda. Garuda. Yang rupiah. Rupiah. Nih, Garuda. Berarti bola dari Jikri. Dari timnya Jikri. Ayo baris, baris. Kiper siap belum? Main sportif ya. Kiper siap? Siap. Oke, kedua tim sudah siap. Free. Passingnya dah, passing. Kal, nanti si Jikri sliding aja, selengkat. Oke. Kiper lebih bagus lagi, kiper. Pertahanan, jangan lupa. Kita sliding aja supaya kita menang. Oke. Oke. Ayo semangat, semangat. Kamu kapten gimana, semangat dong, pressnya kurang. Babak kedua harus lebih baik, ayo. Yang semangat. Ah, kagak bunyi lagi. Priwit, Jikri. Kamu tempel yang palanya botak si Adam yang gede, dia yang bagus di tim itu. Kamu tempel terus ya, jangan sampai lepas si Adam. Iya. Ayo terus semangat. Woi, bagi gol! Woi, bagi gol, bolanya woi. Woi, woi, woi. Woi, bola woi. Ambil, ambil. Wasit. Wasit. Wasit, baju gua borong sit. Mana, mana, mana? Tuh, Sit. Wah, agak itu mah malu kali nyucinya, kegiling mesin cuci itu mah. Lanjut, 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 lanjut. Woi, bagi bola, woi. Waduh, si Adam ditempel mulu lagi. Udah tahu strategi gua kayaknya dia nih. Di sini kamu main, gantiin si Adam. Oke. Sit, sit. Prit. Nomor 8, nomor 8. Duduk, duduk. Lu masih ngikutin gua aja. Itu orang gua disuruh pelatih gua nempel dulu. Gua udah ganti blow on. Udah amat, udah amat. Gua disuruh nempel lu. Jikri. Ada apa, Coach? Kamu ngapain nempel dia aja di sono duduk? Kan tadi suruh Coach nempel dia aja. Iya, tapi kan dia udah diganti. Aduh. Sekarang tugas kamu nyetak gol. Main lagi, main lagi. Cetak gol. Pelanggaran, pelanggaran. Mana gua kagak bawa kartu lagi, kartunya di rumah. Wah, senang aja nih. Kamu kartu merah. Dua. Wah, wasit udah nggak bener ini. Berat sebelah. Teman-teman, bugin, bugin. Apa nih? Nggak bener. Apa? Apa nih? Baik, baik, baik. Udah, baik, baik, baik. Sudah tinggal, tinggal, tinggal. Aduh, gua kes rokok kagak digebugin.